Gonna get my fucking potato. I'm gonna get my potato. Oh my god. Työt on tässä sellaiseen määrässä. On what the fuck? Ketä kriinas? Hvað armurinn minn? Hvað sverðið minn? Hvað allt sjálfinn? Hann með það! Hann í því! Nei! Hann í þessum armurinn minn! Er einhver að klippa þetta sinni? Fucking grínast það! Getur ekki komið að hjálpa mér það? Oh my god! Þá sé þetta að klippa þetta? Já, þetta er að finna sig í síðis. Þetta grínast! Ég voru að fucking... Hann er að one-shota mig! Hann er að... Skilir þú henni búið að klæða sig í armurinn eins og eldur og sverð? Oh my god, þú heit að nýja sinni. Og við erum fokkaðan mig. Fucking let's go. Talandi um að ég... Hvernig dóst því? Við grípur. Fucking take heal og síma á þér að bíbli. Er hann ekki að fucking... Hvað? Hann er sko. Allahu Akbar! What? Fucking let's go, get it. Hvar er hann? Hvar er þetta? Hvar er hann? Ég er að deyja. Þetta er að líka hann. Nei! Oh, mathematics. I like a quick fuck. I like a quick suck. I'm a like a... Like a quick suck. Well, I eat that duck. Who? I like a big duck while I eat that cock. What? Huh? Hvað er þetta í það? Ég öfsta með það, ég maður með það. Ég maður ekki út það, what the fuck? Triple stuff. Já, oh my god, það var svo fíkjum meitri húri. Oh my god. Oh my god. User joined your channel. Hæ? Þau líka. Það er að prófa þeirra. Hvað er ekki koma með hendina þín og ringa eins? Já, án gríms. Hvað er holy shit, sko. Er þetta svo fucking obvious? Get the fuck up. Oh my god. Það er eitthvað á anime í Pokémon hendur. Handjóks. Er allt bannað að... Því að konan má sér dæma. Og ekki dæma. Það er skil smá. Það er ná svo clean út. Já, what the fuck, you fucking easy, you're cool. Oh shit! I'm a fucking clean. Ég veit ekki hvað það varst, sidestepa hann eitthvað skringilega. Það er bara tjókið þessu. Hvað, hvernig fíla? Líkt er þetta, Ragnir? Takk að þú skunnum, ég ætla ég komið nálægt þér, Ragnir.
Nei, Astrid, fannu þú þrýði? Astrid, ég gera hættu mér í kvöld. Astrid mín, hættu þessi. Hvað viltu gera við mér í kvöld? Hættu þessi. Ég rættu við þessum. Hættu þessi. Hérna, ég var... Ragnhildur, fara að sjóttir þess að þér. Ég var að borða með hana Gabriel. Hættu anda, Ragnhildur, ok. Var... Ekki andi áttir hana. Hún er Gabrieli. Hæru, Astrid, fara að tvista þér núna, Colgate, út bara upp í kjaftina þér. Nei, ekki kjaftina. Goddamn. Bara bustaðu tönnurnar þér. Heyrðu, heyrðu ló, ég góðan inn. Ef einhver gemur fugl einu sinni ég fucking í disconnecta, svo. Okkur í að mjög það er það. Ég skal fucking sýna ykkur hvað ég gerir. Og ég lýst Sandra. Ég er klar að gera. Gauði, þetta fangur ég þess að ég bara fífendri. Hvað er að gerast? Þetta er ekki lægi, sko. Ó, toxic, toxic. Ekki klippa þetta. Gauði, hvað er í sér lægi? Þetta er eitthvað svona mildly aggressive. Holy shit, maður lýrur sig í svona fucking einhverjum umræðir. Þú sé að fara að taka mikilvægst á okkur lífsmins. Þetta er fucking skrítið, sko. Hvað er valið? Þú varst alltaf að vera lúmskar og lúmskar í lík. Hver ég er fucking góður lík. Kæri belju hambúrgari, ég sendi þér þennan póst. Hvað var ég að segja annars? Gauir, ég veit það ekki maður. Gauir. What's up? Ok, cool! Nú erum við þrjáttíu, sko, og maður að gera þetta, sko. Ok, never, never, never. Þetta er alltaf ekki réttur staður í fyrsta lagi. Þú voru að hoppa á tunnuna. Hoppa á tunnuna. Nei. Láttu við vera. Nei. Ok, þú ert að segja. Ok, nú er tunnur. Þetta er fucking tunnur, sko. Nei, ég er svo fucking ömulur. Hvað er að gera? Hey, hey. Er ekki swinga? Ekki swinga shit í mig. Nei. Arnfinnur, ertu að grínast? Ertu að spritta? Nei. Spritta þig, bro. Það hoppa ég í, oh my god. Nei, þú hoppa ekki yfir, spritta þig. Yeah, yeah, yeah. Let's go. Mér langar að... Let's go. Þú ert svo girtilegur, sko. Eru, Arthur, hvað, þetta er ekki fucking parkour? Nei. Hvað er þetta að þriggja blokka drop, sko? Hello, I am behind enemy lines. Nei, þeir eru allir að hakkas. Hello. Hello. This is Timo, reporting in. I seem to be totally invisible. Look at these idiots. Holy shit. Vá, einn að gera ekki neitt að hann. Ég spil ekki fyrir. Já. Hvað er það? Hvað er það?